Цыбиков Цуглуев Бадма. Идёт упорная борьба, заходит в финал. Баргидло является призёром Сибирского федерального округа. Коля, добавляй, давай, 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 работай. Он является 2006 года рождения. Поправка. Бабатило является победителем Сибирского федерального, первенства Сибирского федерального.